Živijo, danes igramo pesem Luna nad obalu. Ti si lovce, sem žrtev, padam v naročje tvoje, tam gorim, se zgubim, prosim tebe. Si je luna na obalu, igraš se z mano, ljubiš me na glas in povsod umiraš. Si je luna na obalu, igram se s tabo, poljubljam pogled in kolenom, povsod umiraš. V kitici igramo akorde C, G, F, G. V refrenu pa imamo C, A-mol, F in G. C, A-mol, F in G. C, A-mol, F in G. Najprej je poenostavljen ritem. Igramo lahko samo na dol. Vsak drugi udarec je bolj močan, torej 1, 2, 1, 2, 1, 2. Lahko prvi udarec čisto zadušimo. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1,
en, dva, en, dva, en, dva, en, dva. Lahko pa malo bolj zakompliciramo ritem in sicer tako. Najprej zaigramo samo bas struno prvega akorda in v tem primeru C, to je peta struna. In potem potegnemo vsako struno posebej zaigramo, vendar hitreje, ne. In zaigramo, ampak zaigramo. Torej, dol, najprej bas, potegnemo, gor, potem pa zadušimo dol, gor, zadušeno, potem pa primemo spet C. Torej. Bas struna, potem zaigramo razloženo, torej potem pa dol, gor, zadušimo strune, potem udarec dol, kjer se akord spet sliši, in gor, spet zadušen, torej. Ko si je luna na obalu,